Dear Manong Nemi, ti amok ket kwarta timang paandar iti lubong. Ngamin kasapulan ti kwarta no gumatang ta iti makan kawes agas kenda dumapay. Nakadagdakkel ti aken ti kwarta iti komunidad. Tono awan kwartam apaggatang mo sigurado maalarma tayo lakid di. Kaniti koneg laheng iti makabulan na labit. Aggugupasan ti kaaduan gapo ti kwarta. Manong namin para kanya ket kastay ti bileg ken impluensya ti kwarta. Ket adu dagiti agpasag iti altar iti materialismo tapno lang agpabaknang. Ket may saak ditan manong nami. Nalabas iti panagayat ko iti kwarta ken kinabaknang taimbiling ko pa yan imbilang ko pa yan nga iso ti kapapatgan kadagiti so amin nga bambanag dito daga. Aniyan, apa nakaadipen ko iti pirak manong nemi. Yung sagbay ngayon buksilan, ibuksilan ti amin manong nemi, kablaawan ka, nga umuna tinimbag oras mo, agrama maten, ti si bubukela pamilyam. Kastamatan na ginipadak ka naruway, agbuybuyak ang dumdumngeg ka rito nga programa. Nanangruna keng ka. Kasto man ngarud nga irugik dito iya. Wen, kastoy manong nemi nga irugik ti amin. Jack nga gawidan ti riknak nga nangbugkaw ken ni Manuel nga anak ko. Idi ipudno na ti relasyon da ken ni Perlita. Ti babaeng kakalugaran mi amay salaeng nga mangisusuro mo maestra iti elementarya. Steve! Madi man take two. Istipot! Madilata. Take 3. Istupido! Mama, kayat na yung babae nga para kang Manuel. Mapay, mama. Ang lahin ti kunaan dagiti amiga no manungangik ti kaske ni Perlita nga nakurapay, ha? Mama, saan nga nakurapay ni Perlita? Adda bukod da nga balay ken talon ken maestra isuna nga maestra. Adda maestra lo maestra. Ngem saan da nga baknang, ha? Pampanakkel ka paikit karon, ihokas ka nagitiyak. Kamigak kadamigok, ipampanakkel ka nga maestra nga engineer, top notcher iti board. Ngem nangipanam ti utek mo. Saan ka kumangagbaling nga neneng, gapulay iti dedya nga pobre. Mama, saan nga kinanengneng, ti panang tungpal ko, iti diktar ti puso. Ay, itik ni Perlita. Amo ti Diyos, mama. Lukas ano ti madang ipatpatag ko keng kuhana. Ipatpatag ko, isulain. Nabinda sa babae ni Perlita, mama. Mamuyo ka di. Noan niya ti adada, nga nagduyos ang tiriknak kang kuhana. Na mga babae manakman na singpet ka na dayaw. Agpapanpay kasta Manuel ngamtek hunakon. Saan dakas ka na tayo nga baknang? Narikan mo ka di nga maawatan day tayo. Saan da baknang? Mama, sagsasapo. No sibiyag kumapalaeng day di kunsalo nga papam. Padyak nga oray so kat saan na kayat na nga Perlita nga para kayang ka. Laglagi bem. Mabigbig ti pamilya tayo nga Suarez dito iya nga ili. Kasam ko mga laukan titila dalita nga puli. Mawatam. Mama, nasihat nga puli tinagtaod ni Perlita. Taor no sanda nga baknang awan ti negatibo nga pakaidamdamagan ti pamilya na. Ah! Saan mo nga papilit ti kayat mo, Manuel? Jakayat na nga Perlita no konak ket jakayat maawatam.
Manong nemi nagmarka ni Liday iti rupa ti anak ko nga ni Manuel. Nga masapol nga verbal nga bagak ken kuha na dagita tapno may pabigbig ko nga jak kayat nga talaga nga muna manugangen. Dahil nga Perlita. Naganaludulatan nga rimuha ni Manuel kat nang kulayangan. Ti panang barurot na tikot sena. Nagwing-wingi-winga. Nga panam ti utek mo Manuel iho. Naku nakitinakan ko. Apikit nga nga dahi pailay nga pobre, tinapili na nga inayat, idinto talaga doon ti mas na pinpintas ken bakbak nang nga anak digiti amigak nga pagpilyan na kuma. Malemen manong nemi idi sumangpet ni Manuel nga lumablabaga ti rupa na. Manuel? Nabartek ka? Sala ka nabartek, mama. Minumaklayan ti talo nga beer. Takapay! Ada ka di kuram kanyak? Ha? Nga siya nga ilam? Siya ka bugbog tong anak ko? Mama, ulitak manin nga baga kada kayo. Ay, ito ko unahin ni Perlita. Iso nga nasakit tinakan mo kapatid baga kasangko kaya tisuna? Mama, ay etek una ni Perlita kiniso ti kasilpo ti biyag ko. Mama, manipod ita Manuel. Jakon kaya't pa'y nga mangeg tinagan nga Perlita ka na ginibibig mo. Ha? Nalawag ka de! Nalawag tinangig mo Manuel. Mama, manipod kinaubing ko awang pa'y may nga sa uyo a pinaay ko. Nagbalinak nga natulnog ka na kayo ti amin nga banang. Iso nga pangaasiyo ko ma. No may panggip ka dimitan di panag-asawag kat siya kumamatin ti masurot. Manong nemi ti mangar ti bangir kiday ko kita pinukawak ti bawunin. Inday! Inday! Adag dito kusina, senyora. Isaganam na kiti taraon, iti komidor. Tamanganin ni senyorito nga Manuel, kalbasad na kitaginanan. Matungpal, senyora. Manong nemi. Mariknak no kasano, ti panangipatag ngagpaiso ni Manuel ken ni Perlita. Isong arabidik ti amin tapno mamagsinak ida nga duwa. Diyak laki di kayat da nga Perlita, maasawa na. Tiya uniko ihok. Pudno manong name nga natulnog nga anak ni Manuel. Yamsya ka mo. Diya kang muno apay nga maiturad na maten nga sungsungbatan. Gapulaing ididedya nga babae. Nas naawak laengen manong nemi ta iti sumunong aldaw kadwa na maten ni Perlita nga dimsagi ti kotsena. Iri mismo nga paraangan ti balay mi nga dakkel. Ngimato ti darak manong nemi. Ket nagdardarasa ka ng sabat kadakwada. Nagbani kesak iti sangwanan da nga inyingar ko ti ulo. Anya ti kita sa wanda ito, Manuel? Anya ti kita sa wanda ito, iho? Ni Perlita tinagtimek manong naimikat ko nana. Nembag nga aldaw Senyora Agida. Simbergwensa! Saan nga si kati kasarsaritak? Iso nga aguloy magkasika nga babae. Mama, kadwak kita ni Perlita. Tapno, kidawan mi ti aguloy magka! Gakon kaya namang nagtinayon ti baga Manuel. Ketsika nga babae. Dahil ito ti imulam ti kaslabalatong nga utak mo saan ka akayat nga para ti anak ko. Ambisyusa! Mama, manong nemi nasiputak. Ti panangapot ni Perlita tingiwat na ket timreman de kitiluwana. Inarakop ni Manuel ket inagkan na ti uro na. Intuloy ko lang tinagsaukit ko na kay. Dahil ito tilaglag ipamsika nga babae nga nangisit ti siko na.
Ni kaanuma din tupulos agasmang timistiso akabakaan, tites Texas akamanukan. No kasano nga din tupulos mapasamang ti panagtipel ti langit kandaga maawatam. Manong nemi nagtarayan ng madayo ni Perlita kadakos bet nga sinaruno ni Manuel. Manuel agsubli kayo! Ngem saan na kun ngin taltalek ti anak ko. Anong nemi kapot ipungtot ko. Talaga nga man nagpupungtotak. Jay babaunanan manong nemi, tinagdasalan ti pungtot ko. Uy, nagdasal kang kuha na ti pungtot ko kat ko na. Inday! Senyora! Ito planak man iti Diyos, palami isak darasam! Anya nga flavor, senyora. Punyeta ka! Kat oraan niya dito basta Diyos! Tamagan pa lang no anya flavor! Agkutikan! Mayet! Ay, matungpal, senyora, agad. Manong nemi nagmalem kan nagpatnagadyak na pasangpet ni Manuel. Madanakan na tamang ang kunat. No nagkuyog damanen iti day dyan nga Perlita, dila ket masikugan ni Manuel day dyan nga pobre. Madiday ito yan. Masapol nga mga rami dakdadang tapno saan nga mapasamak dayta. Nagunak tinakam ko. Manong nemi nang tandanak iti tao nga mangsisiim kini Manuel kastamet ten iti dayjay nga Perlita takayat ko nga pengken. No kuykuyog daw no saan. Ket positibo manong nemi ti resulta ti amin. Tati ko nati mangsisiim nga kuykuyog da kanu ti tunggal aldaw ti Domingo nga mapan iti syudad. Jak nagtaktak manong nemi napana ka mismo iti pagadalan nga pagsurusuruan day dyan nga Perlita, inure ko ti ruwar na iti gate, kad di unay nagbayag. Addan nga sumungan. Uwan, tinaramid ko manong nemi. Nagpamarangak nga nasiyaat kang kuwana. Teknik lang ti masapol. Amok no anya ti masapol di gito nga pobre. Perlita iha. Da kayong magkayam, Senyora Agida. Umay ka? Umay ka aglugang kay ti kotsek. Taapay, Senyora. Kaduan na ko mga mapan na mangmalem iti nalatak na restaurant iti syudad iha. Intag dinner. Senyora, wala. Aglugang ka niti kotsek na mapantan. Ha? Ang mga met no italaga makalugang ka di kasto di ka. Ngina lang ang kotsek. Naerteng ni di askaw no aksaw ni Perlita nga naglugan. Ket nalabit, mas daw no apay nga nakasaysayat maten, ti panakiya sa uken kuwana. Ay nga da kami iti restaurant. Oo, kadum ti mangan, Perlita iha. Amangan ita ka lang nga makaraman ka na gito klas ti makan. Senyora, agusog ka ket kalpasan na. Adan to ited ko ken ka. Idedyo kanyak, kunayo, senyora. Kasta nagpeso iha. Anya dita, senyora. Gapot agganat nga mga muno anya tited ko keng kuha naman ng nemi kinaot ko shoulder bag ko ket nakirsangen tibok sa esko anak ko na 50,000 50,000 pesos liklikam lang ni Manuel.